شيخنا الكريم معنا الليلة الكلمة بعنوان معالم التauhid في أشهر ذي الحجة وأيام الحج. Para pendengar, sebagaimana tema yang telah diterangkan, maka Syekh Hafizahullah Ta'ala akan memulai dari ceramah beliau atau pesan-pesan beliau dan nasihat beliau di malam hari ini di seputar panji-panji tauhid di 10 hari pertama di bulan Dzulhijjah dan hari-hari haji. Falyatafaddal Syekhuna al-Karim majuran mashkura. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، فإن معالم توحيد الله عز وجل وإخلاص العبادة له سبحانه وتعالى في جميع واجبات الشريعة وسننها وأركانها. Beliau berselawat kepada memuji Allah Subhanahu wa taala, kemudian berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta mendoakan semoga selawat dan keberkahan selalu dicurahkan untuk beliau, keluarga dan para sahabat yang mengikuti petunjuk beliau hingga hari kiamat. Kemudian beliau berkata, amma ba'du, bahwa panji-panji tauhid dan simbol-simbol keislaman itu mewarnai berbagai kewajiban di dalam ibadah. Nah. فإن التوحيد هو أصل الدين وأساسه وكل العبادات لا تقبل إلا به. Karena tauhid itu adalah pokok dari agama dan pondasinya, di mana tidak akan diterima dari ibadah itu kecuali dengan tauhid. وهو إفراد الله سبحانه وتعالى بالعبادة والبراءة من الشرك بجميع صوره وأنواعه. Dan tauhid itu adalah mengesahkan Allah Subhanahu wa taala di dalam ibadah dan berlepas diri dari segala bentuk kesyirikan dan jenis-jenisnya. وهو المقصود في قوله تعالى في سورة البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. Itulah yang dimaksudkan di dalam firman Allah Subhanahu wa taala di surah Al-Bayyinah, di ayat yang telah kita dengarkan, yang terjemahan maknanya, tidaklah mereka diperintah kecuali untuk beribadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengikhlaskan agama hanya untuknya sebagai orang-orang yang hunafa, orang-orang yang hanif, yang lurus di atas tauhid, condong kepada tauhid dan meninggalkan kesyirikan. وفي قوله تعالى في سورة الأنعام قل إن صلاتي ونسكي، والنسك هو العبادة على قول، وقول آخر هو الذبح. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Dan juga itu yang tauhid inilah yang dimaksudkan di dalam firman Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang telah kita dengarkan, yang terjemahan maknanya, qul inna salati, sesungguhnya salatku, wa nusuki, dan nusukku. Beliau berkata bahwa nusuk ini ada dua penafsiran. Ada yang mengatakan bahwa artinya adalah ibadah, dan ada yang mengartikan bahwa nusuk artinya adalah sembelihan. Sungguhnya salatku, sembelihanku atau ibadahku, hidupku dan matiku hanya untuk Allah Subhanahu wa taala Rabbul Alamin. Tidak ada syarikat baginya. Demikian saya diperintah, dan saya adalah orang yang paling pertama berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. إذا عرفنا هذا، عرفنا أن جميع ما شرعه الله لنا وأمرنا به من العبادات كلها قائمة على التوحيد، فينبغي لنا أن نتعلم معالم التوحيد في كل عبادة. Jadi kalau kita sudah tahu ini, maka kita pun akan mengerti bahwa seluruh ibadah yang Allah syariatkan dan Allah perintahkan kepada kita itu tegaknya di atas tauhid. Karena itulah sangat layak sekali dan sangat pantas kita mempelajari apa panji-panji tauhid itu. ومن ذلك التوحيد يظهر في جميع أجزاء الصلاة وكذلك الزكاة وكذلك الصوم. Sebagaimana tauhid itu tampak di dalam segala praktek dari ibadah-ibadah, seperti kelihatan pada sholat, pada puasa, pada zakat, pada puasa dan haji. وهنا نقف عند معالم التوحيد في 10 ذي الحجة وفي أيام الحج. Dan saat ini kita akan mempelajari atau membicarakan tentang panji-panji tauhid seputar yang berada di 10 hari pertama dari bulan Dzulhijjah dan di hari-hari haji. فأولا هذه الأيام هي في أشهر وصفت بأنها أشهر الحج ووصفت بأنها الأشهر الحرم. Pertama, hari-hari yang sekarang kita berada di tengahnya ini adalah bulan-bulan yang disifatkan sebagai bulan-bulan haji dan juga disifatkan sebagai bulan-bulan haram, yaitu bulan-bulan yang dihormati dan diagungkan. فالأشهر الحرم هي ذو القعدة وذو الحجة ومحرم وشهر رجب. هذه هي الأشهر الحرم 4. Jadi yang disebut dengan bulan haram, bulan yang diagungkan, itu adalah 4 bulan. Yang pertama adalah Dzulqa'dah atau Dzulqa'dah, dan yang kedua adalah Dzulhijjah, dan yang ketiga adalah bulan Muharram, dan yang keempat adalah bulan Rajab. Inilah yang disebut dengan bulan-bulan yang haram atau diagungkan. وأما أشهر الحج فهي شوال وذو القعدة و10 من ذي الحجة. Adapun yang disebut sebagai bulan-bulan haji itu adalah bulan Syawal, bulan Dzulqa'dah dan bulan Dzulhijjah. قال تعالى في سورة التوبة
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم. Dan ini sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di surah At-Taubah, "Inna iddatash syuhuri indallahi 12 syahran." Sungguhnya jumlah bulan di sisi Allah itu 12 bulan. Iya, yauma khalaqas samawati wal ard. Di hari Allah menciptakan langit dan bumi. Minha arba'atun hurum. Di antaranya adalah 4 bulan yang dihormati, diagungkan. Kemudian dikatakan bahwa itu adalah wadzalika ad-dinul qayyim. Itu adalah agama yang lurus. Nah, فأول معالم التوحيد ننتبه له أن الذي يحرم الأشهر أو يحلها هو الله سبحانه وتعالى، فهو الذي يحل ما يشاء ويحرم ما يشاء، وعلى المسلم قبول ذلك والإيمان به. maka panji tauhid yang pertama yang perlu kita ketahui di sini bahwa dialah Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan 4 bulan ini sebagai bulan-bulan yang haram, bulan-bulan yang diagungkan dan dihormati. Karena itulah terhadap seorang muslim untuk mengagungkannya dan menghormatinya. ولذلك عاب الله على المشركين النسيء فقال إنما النسيء زيادة في الكفر، فهذا النسيء هو تغيير الأشهر، يحرمون ما يشاءون ويحلون ما يشاءون ويقدمون ويتلاعبون، فذمهم الله عز وجل وبعث رسوله عليه الصلاة والسلام ليقر الحق ويبطل الباطل. Karena itu Allah Subhanahu wa taala mencela kaum musyrikin, yang kaum musyrikin ini melakukan an-nasi, di mana an-nasi ini dikatakan dalam Al-Quran dia adalah ziyadatun fil kufur, tambahan di dalam kekafiran. Di mana kaum musyrikin itu dengan perbuatannya an-nasi ini mereka merubah-rubah dari bulan itu, mengedepankan, mengakhirkan seenaknya, melakukan apa saja yang mereka inginkan. Maka Allah Subhanahu wa taala mengutus nabinya untuk mewujudkan yang hak itu adalah hak dan menjelaskan yang batil itu adalah yang batil. ولذلك لا يجوز للمسلم أن يأخذ التحليل أو التحريم أو التشريع من غير شرع الله، من غير القرآن والسنة. فلو جاء شيخ أو مذهب جديد أو أي شيء يريد أن يغير أحكام الله عز وجل ويقول للناس الخمر حلال أو كذا حلال وهو حرام في الشريعة، فلا يجوز لنا أن نتقبل هذا منه، بل نحن نوحد الله ونجعله سبحانه وتعالى هو الذي يحل ويحرم ونقبل عنه سبحانه وتعالى ذلك. Ya, karena itulah dari sini, dari pelajaran tauhid di sini, bahwa kita wajib meyakini yang menghalalkan dan yang mengharamkan itu adalah Allah Subhanahu wa taala dan berasal dari Allah Subhanahu wa taala. Andai kata datang seseorang misalnya, walaupun dia dianggap sebagai seorang syekh, lalu dia mengharamkan apa yang dihalalkan atau menghalalkan apa yang diharamkan, maka tidak boleh kita mengambilnya. Karena yang halal dan yang haram itu hanya berasal dari Allah Subhanahu wa taala. والحج منذ نبي الله إبراهيم الخليل الذي أمره الله عز وجل بأن يؤذن بالحج، فقال وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر من ذلك الوقت وإلى أن يرث الله الأرض ومن عليها والحج باق. Ya, kemudian haji ini, syariat haji ini dari masa Nabi Ibrahim alaihissalam. Ketika Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada Nabi Ibrahim untuk mengumumkan kepada manusia syariat haji ini. Di dalam firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa'adzin bin nasi bil hajji ya'tuka rijala wa ala kulli dhamir." Dan umumkanlah kepada manusia untuk menunaikan ibadah haji. Maka mereka akan datang kepada engkau dari segala penjuru dan di atas kendaraan yang sudah dilatih untuk perjalanan jauh, mereka akan datang dari tempat-tempat yang sangat jauh. Maka dari masa itu, dari waktu Nabi Ibrahim itu hingga hari kiamat, syariat haji ini akan terus berlaku. والأنبياء عليهم الصلاة والسلام حجوا لله عز وجل هذا البيت وعظموه تعظيما لله وعبادة له وتوحيدا له. Para nabi alaihi wassalatu wassalam, mereka juga menunaikan ibadah haji, mendatangi Ka'bah ini, mengagungkannya dan membesarkannya karena ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan pengagungan kepadanya. وفي زمن قبل مبعث الرسول صلى الله عليه وسلم وقع من بعض الناس الشركيات، بل في زمن إبراهيم قال الله له وطهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود، فأمر بتطهير البيت من الشرك وتطهير البيت من سائر النجاسات. Kesyirikan itu telah terjadi dari sebelum Nabi kita Nabi Muhammad SAW, bahkan Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada Nabi Ibrahim alaihissalam di dalam firman-Nya, "Wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal akifina waruk'is sujud." Dan sucikanlah rumahku Ka'bah untuk orang-orang yang i'tikaf, untuk orang-orang yang tawaf dan untuk orang-orang yang ruku dan sujud. Maka Ka'bah ini harus disucikan dari segala bentuk kesyirikan sebagaimana disucikan juga dalam segala bentuk najis. وهذه أمهات العبادات، الطواف والعكوف والسجود والركوع والقيام كما في سورة الحج قال والقائمين، فهذا
كله يصرف لله سبحانه وتعالى، لا يصرف شيء منه لغير الله. فهذا هو حقيقة التوحيد ومعلم من معالم التوحيد في أيام الحج وفي عشره. Jadi apa yang disebut di dalam ayat tadi dari ibadah-ibadah ini adalah pokok-pokok ibadah. Ya, berupa tawaf, berupa etikaf, ruku, sujud. Di ayat yang lain orang-orang yang berdiri melakukan salat. Ini adalah pokok-pokok ibadah, panji-panji tauhid yang berada di musim haji. Maka ini adalah salah satu dari panji tauhid yang mesti kita renungi dan kita cermati. ومن معالم التوحيد قول الله عز وجل في سورة الحج: وإذ بوأنا لإبراهيم، نعم، قول الله عز وجل: وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت، نعم، وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. فقوله جل وعلا ألا تشرك بي شيئا فيه إبطال للشرك بجميع صوره وأنواعه الأكبر والأصغر. Dan dari panji-panji tauhid adalah firman Allah Subhanahu wa taala di surah Al-Hajj, wa idh bawwa'na li Ibrahim makana al-bait an tahhir baiti lit-ta'ifin alla tusyrik bi syai'a alla tusyrik bi syai'a wa tahhir baiti lit-ta'ifin wal-qa'imina war-ruk'is sujud. Ketika kami telah tetapkan untuk Nabi Ibrahim alaihissalam tempat di Ka'bah itu, kami wahyukan kepadanya agar supaya jangan engkau berbuat kesyirikan di dalamnya sama sekali. Dan sucikanlah Allah Subhanahu wa taala, sucikanlah Ka'bah untuk orang-orang yang tawaf, untuk orang-orang yang melakukan salat, dan untuk orang-orang yang rukuk lagi sujud. Maka firman Allah, jangan engkau berbuat kesyirikan sama sekali. Ini dari panji tauhid, tidak berbuat kesyirikan dengan segala bentuknya, tidak yang besar, tidak pula yang kecil. وقوله جل وعلا أن لا تشرك بي شيئا، لا هذه ناهية، وتشرك هذه فعل مضارع مجزوم بلا الناهية. شيئا نكرة في سياق النهي. قال العلماء النكرة في سياق النهي أو النفي أو الشرط تدل على العموم، فجميع أنواع الشرك أبطلها الله عز وجل وحرمها. Kemudian Syekh menjelaskan dari sudut bahasa bahwa firman Allah Subhanahu wa taala, "Alla tusyrik bi syai'an," bahwa jangan engkau berbuat kesyirikan sama sekali. La-nya di situ itu adalah nahi, pelarangan. Dan tusyrik itu perbuatan yang dilarang. Dan syai'an itu datang dalam bentuk nakirah. Bukan ma'rifah, tapi datang dalam bentuk nakirah yang belum tertentu. Dan di kaidah di dalam di tengah para ulama bahwa apabila sebuah kalimat nakirah berada di konteks nahi atau nafi atau di dalam pelarangan, maka dia akan memberikan makna umum yang mencakup seluruhnya. Karena itu tidak boleh berbuat kesyirikan dengan segala bentuknya, dengan apapun bentuk dari kesyirikan tersebut. Nah. وهذه الأيام العشر، عشر ذي الحجة، هي أفضل أيام الدنيا كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم. Dan 10 hari pertama di bulan Dzulhijjah ini, dia adalah hari-hari yang terafdal, terutama dari hari-hari kehidupan dunia, sebagaimana yang dikabarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. وجاء هذا في صحيح البخاري وفي السنن عن عبد الله بن عباس وعن أبي هريرة رضي الله عنهما وعن غيرهما من الصحابة عن النبي صلى الله عليه وسلم من الأحاديث ما يدل مجموعه على أن العمل في هذه الأيام أفضل من جميع الأعمال الصالحة حتى الجهاد في سبيل الله، إلا صورة واحدة وهي المجاهد إذا ذهب بماله ونفسه ثم ذهبت نفسه وذهب ماله فلم يرجع من ذلك بشيء، هذا منزلته أعلى. أما ما دون ذلك من الأعمال فالذي يجتهد في هذه الأيام العشر يحصل الأجر أعظم من جميع الناس. Telah datang di Sahih Al-Bukhari dan di riwayat As-Sunan dari sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dan juga datang dari selainnya dari para sahabat yang keseluruhan hadits itu memberikan makna bahwa amalan di 10 hari pertama di bulan Dzulhijjah itu adalah terafdal, terutama daripada beramal dengan amalan apapun di hari-hari lainnya, kecuali satu bentuk, yaitu kalau seorang dia keluar berjihad dengan harta dan jiwanya dan tidak kembali dengan sesuatu apapun. Ya, kalau dia keluar dalam keadaan sudah mati, hartanya juga sudah habis berjihad, maka inilah yang paling afdal. Tapi selain daripada itu, ini dibawa dari segala amalan salih yang dilakukan di 10 hari pertama di bulan Dzulhijjah. وذكر الله عز وجل في منافع الحج قال: ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. وهذه الأيام المعلومات هي 10 ذي الحجة، فذكر قبلها ويذكروا اسم الله. Kemudian disebutkan di dalam ayat di surah Al-Hajj bahwa dari manfaat haji itu liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat.
supaya mereka menyaksikan berbagai manfaat untuk mereka di musim haji, dan mereka menyebut nama Allah di hari-hari yang dimaklumi. Hari-hari yang dimaklumi itu di penafsiran para ulama itu adalah 10 hari pertama di bulan Dzulhijjah. Dan sebelumnya kita diperintah untuk menyebut, banyak berzikir, menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. وذكر اسم الله تعالى هو توحيد لله وتعلق به وعبادة له. Dan penyebutan dzikir kepada Allah, menyebut nama Allah, itulah tauhid kepada Allah. Bergantung kepadanya dan bersandar kepadanya. والمشركون كانوا يذكرون الله عز وجل ويذكرون آلهتهم ومعبوداتهم. Kaum musyrikin, dulu mereka berzikir, menyebut nama Allah. Tapi mereka sebut juga dari, bersama nama Allah mereka sebut dari sembahan-sembahan mereka dan apa-apa yang mereka ibadahi. فكانوا يقولون في التلبية لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك إلا شريكا هو لك تملكه وما ملك. فيذكرون الله ثم يذكرون معه شركاء قد عبدوهم من دون الله. Jadi mereka dahulu itu, kaum musyrikin, kalau mereka bertalbiyah, mereka membaca labbaik Allahumma labbaik. Ya, talbiyahnya, ya Allah, saya bertalbiyah datang untukmu, menyambut seruanmu dengan segala kesungguhan. Labbaik la syarika lak. Ya Allah, talbiyah menjawab seruanmu, tidak ada syarikat bagimu, illa syarikan huwalak, kecuali syarikan yang merupakan sekutu kamu. Dan apa yang dimiliki oleh syarikat tersebut. Ya, jadi mereka memperkecualikan dari hal tersebut apa-apa yang merupakan kesyirikan mereka. وكذلك المشركون المتأخرون الذين يعبدون الأولياء أو يعبدون الملائكة أو يعبدون الجن، هؤلاء يذكرون اسم غير الله فيستغيثون بالأموات ويهتفون بهم، وهذا أبطله الإسلام وحكم على أهله بالشرك. فالواجب على كل ناصح لنفسه أن يحذر من ذكر اسم غير الله في العبادة والدعاء. Jadi orang-orang yang jatuh di dalam kesyirikan di masa belakangan ini juga melakukan hal yang sama. Ketika mereka menyebut nama Allah di belakang talbiyah-talbiyahnya, mereka sebut juga, membisikkan nama para orang-orang salih, orang-orang yang mereka agungkan. Dan ini Islam telah datang untuk membatalkan hal yang seperti itu dan menjelaskan bahwa itu adalah perbuatan kesyirikan dan memberi hukum bahwa perbuatan tersebut bukanlah dari keislaman. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم لما ذكر فضل هذه الأيام العشر قال فأكثروا فيهن من التهليل والتحميد والتسبيح والتكبير، فهذا هو كله توحيد لله. Kemudian Nabi SAW di 10 hari pertama di bulan Dzulhijjah ini, itu memerintah fa'aktsiru fihinna, perbanyak di 10 hari pertama di bulan Dzulhijjah ini, dari membaca tahlil, yaitu la ilaha illallah, membaca tahmid, membaca alhamdulillah, membaca takbir, membaca Allahu Akbar, dan membaca tasbih, yaitu subhanallah. Dan semua kalimat dzikir ini itu adalah tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. وكذلك يقول جابر بن عبد الله رضي الله عنهما في وصف حجة الرسول صلى الله عليه وسلم قال فأهل بالتوحيد لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Jadi dalam hadits Jabir yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, bahwa Nabi SAW ketika beliau haji, dibahasakan di situ ahalla bit tauhid. Beliau berihlal kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mentauhidkannya. Apa tauhid yang dibaca itu? Itulah kalimat talbiyah yang kita telah dengarkan dari Syekh, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Yang mana dari talbiyah itu adalah, ya Allah, saya datang kepadamu menjawab seruanmu dengan segala kesiapan. Ya Allah, saya datang menjawab seruanmu dengan segala kesiapan. Tidak ada syarikat bagimu. Sungguhnya segala pujian, segala nikmat, dan segala kekuasaan hanya milikmu. Tidak ada syarikat bagimu. Nah, Syekh. وهذه الكلمات العظيمة، التهليل لا إله إلا الله، التكبير الله أكبر، التحميد الحمد لله، والتسبيح سبحان الله، وكذلك التلبية، هذه الكلمات العظيمة اشتملت على التوحيد، بل قررت التوحيد بأنواعه الثلاثة: توحيد العبادة وهو توحيد الألوهية، وتوحيد الربوبية، وتوحيد الأسماء والصفات، وسنعلق على كل نوع منها بعد قليل. Jadi kalimat-kalimat yang disebut dari kalimat dzikir ini berupa tahlil, la ilaha illallah, berupa takbir, Allahu Akbar, tahmid, alhamdulillah, tasbih, subhanallah. Demikian pula dari kalimat talbiyah yang telah disebutkan. Ini semuanya adalah bentuk-bentuk dari tauhid. Ya, mencakup tauhid, pemurnian ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan hal tersebut menggambarkan 3 jenis tauhid. Tauhid yang pertama adalah tauhid ibadah, yang mentauhidkan Allah di dalam ibadah, dan yang kedua adalah mentauhidkan Allah di dalam rububiyahnya, bahwa dia adalah Allah satu-satunya mencipta, menghidupkan, memberi rezeki. Dan yang ketiga, mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala di dalam nama-nama dan sifat-sifatnya.
Dan insyaallah ta'ala kita akan memberikan penjelasan-penjelasan ringkas tentang hal ini sebentar lagi. فقول المسلم لا إله إلا الله معناه لا معبود بحق إلا الله، يتضمن إبطال كل عبادة تصرف لغير الله وإيجاب إفراد الله بالعبادة وحده لا شريك له. Jadi ucapan kita la ilaha illallah, tidak ada yang berhak diibadahi kecuali Allah, terdapat di dalamnya pembatilan terhadap segala yang diibadahi selain daripada Allah. Dan juga terdapat di dalamnya kewajiban bahwa ibadah itu harus diikhlaskan, dikhususkan hanya untuk Allah Subhanahu wa taala semata. والله عز وجل هو المعبود بحق لأنه جل وعلا له الأسماء الحسنى والصفات العلى ولأنه الخالق الرازق المدبر لا شريك له. Dialah Allah Subhanahu wa taala satu-satunya yang berhak diibadahi, yang diibadahi dengan hak. Karena dialah Allah Subhanahu wa taala yang Maha memiliki nama-nama yang maha tinggi, sifat-sifat yang maha agung, dan dialah Allah Subhanahu wa taala yang Maha mencipta, Maha memberi rezeki, dan Maha mengatur segala sesuatu. والله جل وعلا بين في كتابه أن كفار قريش وغيرهم يقولون إن الله خلقهم ولم ينفعهم ذلك ولم يدخلهم في الإسلام، فعلم أن الإقرار بالربوبية فقط لا يكفي حتى يضيف إليه إفراد الله بالعبادة، وهي أفعال العبد نفسه، سجوده، ركوعه، دعاؤه، ذبحه، نذره، خوفه، رجاؤه، كل العبادات لله وحده لا شريك له. Allah Subhanahu wa taala terangkan di dalam Al-Qur'an pengakuan kaum musyrikin bahwa Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan mereka. Tetapi itu tidak bermanfaat bagi mereka. Kecuali dengan mereka mengakui bahwa ibadah itu hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Maka harus dia akui bahwa rukuknya, sujudnya, salatnya, takutnya, nadarnya, dan segala jenis ibadahnya itu hanya untuk Allah Subhanahu wa taala semata, tidak ada syirikat baginya di dalam ibadah-ibadah tersebut. فإذا أراد الرجل أن يتوب لا يلزم أن يذهب إلى شيخ يتوبه ويقول أتوب بين يديك، وإنما المسلم يتوب بين يدي الله. إذا أراد المسلم أن يدعو لا يجوز أن يتوجه إلى وسائط يقول هم واسطة في الدعاء يدعوهم ويهتف بأسمائهم، هذا هو الشرك الذي حرمه الله. فالتوبة والدعاء وسائر العبادات هي حق الله، وهذا معنى قول المسلم لا إله إلا الله. Jadi kalau misalnya ada yang mau bertobat, maka Anda mesti dia datang kepada seorang, kemudian memakaikan baju untuknya supaya dia bertobat. Sebagaimana kalau dia ingin berdoa, Anda boleh dia membuat perantara-perantara antara dia dengan Allah Subhanahu wa taala, berdoa kepada perantara. Tapi yang wajib mentauhidkan Allah adalah dia bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala langsung, berdoa hanya kepadanya langsung, dan tidak membuat perantara di dalam hal tersebut. Inilah memurnikan ibadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, dan itulah mentauhidkannya. والتكبير قول المسلم الله أكبر، يعني أن الله عز وجل أكبر من كل شيء، فلا يعظم ولا يعبد إلا الله سبحانه وتعالى. Dan ucapan seorang muslim, Allahu Akbar, itu artinya bahwa Allah Subhanahu wa taala yang maha besar di atas segala sesuatu. Maka tidak boleh ada yang diagungkan dan dibesarkan melebihi Allah Subhanahu wa taala. وهذا يتضمن وجوب عبادته، ويتضمن أنه ذو الأسماء الحسنى والصفات العلى، وأنه الكامل من كل وجه، وغير الله ناقص من كل وجه. Dan ini mengharuskan bahwa dialah Allah Subhanahu wa taala yang satu-satunya yang berhak diibadahi. Dan dialah Allah Subhanahu wa taala yang maha memiliki nama-nama yang maha indah. Dan dialah Allah Subhanahu wa taala satu-satunya yang maha sempurna, yang segala kesempurnaan adalah miliknya dan selainnya adalah kurang. والمشركون والذين يعبدون غير الله قديما وحديثا يعظمون من يعبدونه ويعلون من شأنه. فكان المشركون بعد غزوة أحد يقولون اعلوا هبل، فأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم أن يقولوا للرد على المشركين الله أعلى وأجل. Kaum musyrikin, mereka itu mengagungkan dan meninggikan sembahan-sembahan mereka. Karena itu ketika di perang Uhud, mereka berkata, tinggilah sembahan kita. Maka Rasulullah SAW perintahkan kepada para sahabat untuk berkata, Allahu Akbar wa ajal. Dialah Allah yang lebih besar dan lebih agung daripada itu. وهكذا كثير من عباد القبور وعباد الأولياء يعظمون غير الله عز وجل من أوليائهم ويشمئزون إذا ذكر الله وحده، كما قال جل وعلا وعنهم وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه
إذا هم يستبشرون. Dan demikianlah kriteria orang-orang yang berbuat kesyirikan. Mereka ini kalau disebut nama Allah Subhanahu wa taala, mereka menjadi sangat tidak tenang dengan hal tersebut, tidak bergembira dengan hal itu. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa idza dzukirallahu wahdah ishma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah wa idza dzukiral ladzina min dunihi idza hum yastabshirun." Apabila disebut nama Allah Subhanahu wa taala, disebut nama selain Allah Subhanahu wa taala, atau disebut nama Allah Subhanahu wa taala satu-satunya, maka hati orang-orang yang tidak beriman kepada Allah itu menjadi isma'azzat, menjadi tidak tenang, menjadi gelisah, tidak suka. Tapi kalau disebut selain daripada Allah, mereka bergembira dengan hal itu. Itulah sifat kaum musyrikin. وفي قول المسلم الحمد لله وسبحان الله، الأول الحمد لله فيها الثناء على الله سبحانه وتعالى بما له من الكمال المطلق في أسمائه وصفاته وأفعاله، وكذلك الثناء الكامل على الله لعظيم إحسانه. وسبحان الله هو تنزيه لله سبحانه وتعالى عن النقائص وعن كل ما لا يليق بكماله المقدس، فاشتملت الكلمتان على إثبات كمال الرب وتنزيهه عن كل نقص وعيب. Jadi dua kalimat berikutnya, yaitu kalimat Alhamdulillah dan kalimat Subhanallah. Alhamdulillah ini pujian terhadap Allah Subhanahu wa taala, terhadap dirinya, terhadap sifat-sifatnya, terhadap perbuatannya. Dan pujian yang mencakup, yang menjelaskan segala kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Dan kalimat Subhanallah itu artinya mensucikan Allah Subhanahu wa taala dari segala kekurangan, dari segala aib, segala hal yang tidak baik. Maka dua kalimat ini, Subhanallah walhamdulillah, ini mencakup segala hal yang paling baik untuk Allah Subhanahu wa taala. وفي هذه الكلمات العظيمة من معالم التوحيد ما لا يخفى، ولهذا يؤمر المسلم بتكرارها والإكثار من ذكر الله عز وجل. كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه يكبر في قبته، يعني في خيمته في منى، ثم أهل المسجد يسمعون تكبير عمر بن الخطاب رضي الله عنه فيكبر أهل المسجد، ثم أهل منى يسمعون فترتج منى تكبيرا لله سبحانه وتعالى. Jadi ini adalah panji-panji tauhid yang tidak tersembunyi, sangat kelihatan sekali. Maka wajib untuk selalu kita ulangi, kita perbanyak untuk mengucapkannya, mengulangi dari kalimat-kalimat yang agung ini. Dan Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu itu pernah bertakbir di masjid, kemudian didengarkan oleh yang di sekitarnya, kemudian semuanya bertakbir sampai didengar oleh penduduk Mina, dan semuanya bertakbir. Dengan mendengar takbir Umar bin Khattab tersebut, akhirnya seluruh penjuru dari manusia dipenuhi dengan takbir. ومن معالم التوحيد يوم عرفة، وهو يوم يقف فيه الحجاج في مكان محدد شرعا، لا يصح أن يقفوا في غيره. هذا الوقوف أي المكث في هذه البقعة من بعد الزوال إلى غروب الشمس عبادة جليلة زمانا ومكانا وفعلا، وهو الصلاة والدعاء، صلاة الظهر والعصر جمعا وقصرا، ثم الدعاء إلى غروب الشمس. كل هذا من معالم التوحيد. Kemudian dari panji-panji tauhid adalah wukuf di Arafah. Arafah yang telah ditentukan batasan-batasannya. Maka berwukuf di Arafah ini dari tergelincirnya matahari hingga matahari terbenam, kemudian dilakukan di dalamnya dari ibadah-ibadah. Bermula dari sholat, kemudian doa, di Arafah. Ini semuanya adalah panji-panji tauhid yang berkibar di musim-musim haji. والدعاء الذي وقف فيه النبي صلى الله عليه وسلم وأطال فيه إطالة شديدة هو في يوم عرفة، فإنه استمر رافعا يديه حتى غربت الشمس. هذا واحد. وهناك 5 مواضع أخرى أطال فيها إطالة شديدة عليه الصلاة والسلام في الدعاء. Kemudian doa di Arafah ini, Nabi SAW memperpanjang doa di dalamnya sampai beliau berdoa panjang hingga matahari terbenam. Dan ini doa diperpanjang di Arafah adalah salah satu dari 5 tempat. Salah satu dari 5 tempat yang disyariatkan memperpanjang doa padanya. والموضع الثاني هو بعد صلاة الفجر من يوم النحر، فإنه جلس يدعو الله عز وجل حتى قبل شروق الشمس بقليل. Kemudian tempat yang kedua untuk memperpanjang doa adalah setelah sholat subuh di tanggal 10 Dzulhijjah di hari Nahar, di mana Nabi SAW memperpanjang doa setelah sholat subuh sampai sebelum terbitnya matahari, sedikit sebelum terbitnya matahari. والموضع الثالث والرابع على الصفا ثم على المروة، فإنه أطال الدعاء عليه الصلاة والسلام. Kemudian tempat yang ketiga dan keempat memperpanjang doa adalah di atas Safa dan Marwah. Ketika Nabi SAW memperpanjang doa di dua tempat ini. والموضع الخامس والسادس
بعد رمي جمرة الأولى ثم الجمرة الثانية في أيام التشريق 11 وال12 وال13. أما الثالثة فليس بعدها الدعاء وهي جمرة العقبة. Kemudian tempat yang kelima dan keenam diperpanjang doa di situ adalah setelah pelemparan jamrah yang pertama dan jamrah yang kedua. Di pelemparan jamrat di tanggal 11 Dzulhijjah, tanggal 12 dan tanggal 13. Karena di 3 tanggal ini, 3 jamrah yang dilempar, maka dilakukan doa setelah pelemparan jamrah pertama dan pelemparan jamrah yang kedua. Adapun jamrah yang ketiga, itu tidak ada pelemparan setelahnya, tidak ada doa setelahnya. ومن معالم التوحيد ذبح الأضحية لغير الحاج وذبح الهدي للحجاج، فهذا الذبح عبادة لله رب العالمين، فصل لربك وانحر. لا يجوز النحر للجن ولا للأموات ولا لأصحاب القبور، إنما الذبح عبادة لله، نقول بسم الله والله أكبر متقربين بذلك إلى الله جل وعلا. Kemudian dari panji-panji tauhid adalah menyembelih hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Karena untuk orang yang tidak haji, dia menyembelih hewan kurban. Dan untuk orang yang haji, maka dia menyembelih hadiyu. Dan di hadiyu tersebut, di penyembelihan tersebut, semuanya hanya menyembelih hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Bukan untuk penghuni kubur, bukan untuk jin, bukan untuk orang yang diagungkan, tapi disembelih hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. ومن معالم التوحيد أيضا رمي الجمار، فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنما شرع الطواف بالبيت والسعي بين الصفا والمروة ورمي الجمار لإقامة ذكر الله. فانظر، موضع يرمى بالجمار وموضع يطاف عليه تعظيما لله، فالأمر كله عبادة لله وتعظيم لله. ليس هناك تعلق بالحجر، ليس هناك تعلق بأحجار الكعبة أو تبرك بها أو اعتقاد أنها تمنح البركة، لا، إنما هو عبادة لله رب العالمين واتباع لرسوله صلى الله عليه وسلم. Kemudian dari panji-panji tauhid adalah melempar aljimar, melempar batu-batu di pelemparan jamarat tersebut. Karena Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menjelaskan dari hikmah, kata beliau Shallallahu Alaihi Wasallam, sesungguhnya disyariatkan untuk tawaf, sa'i, waramil jimarat, dan melempar aljimar, melempar batu-batu di jamrah, itu semuanya untuk liqamati dzikrillah, menegakkan dzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka tawaf, sa'i dan melempar itu dilakukan dalam rangka ibadah kepada Allah dan mengagungkan Allah Subhanahu wa taala, bukan bergantung kepada bebatuan, kepada pepohonan, bahkan bukan bergantung kepada Hajar Aswad, ya, tetapi itu ibadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala semata, dilakukan hanya untuknya, dan itulah dari panji-panji tauhid. وكذلك بقية العبادات التي شرعت في هذه الأيام كالصيام وصلاة النوافل وقراءة القرآن والصدقات والأضحية وغير ذلك، كل هذه يتقرب بها المسلم إلى الله سبحانه وتعالى، لا يصرف شيء من العبادات لغيره. هذا في العشر وفي أيام الحج وفي كل حياته حتى يموت، لا يصرف عبادة إلا لله جل وعلا. Demikian pula seluruh ibadah yang lain yang disyariatkan di hari-hari ini, seperti puasa, sholat-sholat sunnah, membaca Al-Quran, sedekah-sedekah, berkurban, semuanya dilakukan hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Tidak boleh diberikan kepada selain Allah. Tidak di 10 hari pertama di bulan haji, di bulan Dzulhijjah, tidak pula di hari-hari haji, tidak boleh pula diberikan kepada siapapun selain daripada Allah di seluruh hari-hari kehidupan. Bahkan itu semuanya adalah khusus hanya untuk Allah Subhanahu wa taala semata, tidak ada syarikat baginya. يقول ابن حجر العسقلاني رحمه الله في كتابه فتح الباري شرح صحيح البخاري في بيان الحكمة من تخصيص 10 ذي الحجة بهذه الفضائل. Al-Hafidz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala berkata di dalam kitabnya Fathul Bari, Syarah Sahih Al-Bukhari, beliau menjelaskan hikmah kenapa dikhususkan keutamaan-keutamaan ini di 10 hari pertama dari bulan Dzulhijjah. Nah, يقول والذي يظهر أن السبب في امتياز 10 ذي الحجة لمكان اجتماع أمهات العبادات فيها. kata beliau yang tampak dari memperhatikan nas-nas dan hikmah di dalam hal tersebut, bahwa pengagungan ini dan keutamaan-keutamaan ini karena di 10 hari pertama di bulan Dzulhijjah itu berkumpul pokok-pokok dari ibadah-ibadah yang teragung kepada Allah Subhanahu wa taala. قال وهي الصلاة والصيام والصدقة والحج ولا يتأتى ذلك في غيره. Pokok-pokok ibadah yang disebut di situ yang berkumpul di 10 hari Dzulhijjah, ada salat, ada puasa, ada sedekah, ada haji, dan ini tidak berkumpul pada tempat-tempat yang lainnya. وبعد هذا أذكر إخواني الكرام
ببعض العبادات المستحبة في كل أوقات المسلم، منها قراءة القرآن وتدبر معانيه. Kemudian setelah ini saya ingatkan kepada seluruh saudara-saudaraku untuk memperbanyak dari ibadah-ibadah yang dianjurkan, seperti membaca Al-Quran, tadabbur terhadap makna-maknanya. كذلك بر الوالدين وصلة الأرحام والأقارب. Demikian pula berbakti kepada kedua orang tua, menyambung silaturahmi dan menyambung hubungan dengan kerabat. وكذلك إفشاء السلام والإصلاح بين الناس والإحسان للفقراء والمساكين. Demikian pula mendamaikan antara manusia, kemudian berbuat baik kepada manusia, lalu berbuat baik kepada orang-orang yang fakir dan miskin. وكذلك الأيتام رعايتهم وكفالتهم وزيارة المرضى، فإن هذا مما يحبه الله وإشراعه العبادة. Demikian pula disunahkan untuk seorang itu menyantuni anak-anak yatim, merawat mereka, mengunjungi orang-orang yang sakit, dan segala hal yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk hamba-hambanya. النفقة أيضا، النفقة على زوجتك وعلى أولادك وعيالك وعلى من يلزمك نفقته، فإن النفقة عليهم تؤجر عليها إذا احتسبت. Demikian pula memberikan nafkah kepada keluarga, kepada istri, kepada anak-anak. Ya, karena nafkah yang seperti ini seorang itu dapat pahala apabila dia berniat dan mengharap pahala hanya dari Allah Subhanahu wa taala. كذلك غض البصر عما حرم الله عز وجل وحفظ الفرج والبعد عن القيل والقال، كل هذا مما يحبه الله. Demikian pula melakukan hal yang dicintai oleh Allah dan menundukkan pandangan, menjaga kemaluan, menghindari gosip-gosip dikatakan begini, dikatakan begitu. Ya, seluruh hal-hal yang seperti ini dari hal yang dicintai, amalan-amalan yang baik ini dari hal yang dicintai dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. التبكير إلى المسجد والذهاب إليه في وقت مبكر والمحافظة على صلاة الجماعة مع المسلمين وأداء السنن الرواتب. نعم. Demikian pula bersegera ke masjid lebih awal sampai di sana, kemudian menunaikan sholat secara berjamaah, melakukan dari sholat-sholat sunnah rawatib. إدخال السرور على المسلمين، سلامة الصدر تجاههم، وترك الشحناء والبغضاء فيما بينهم. Demikian pula memasukkan kegembiraan di hati seorang muslim, membuatnya selalu bergembira, menghilangkan dari sebab-sebab permusuhan, sebab-sebab yang memasukkan hal yang tidak enak antara kaum muslimin. الدعوة إلى الله وتعليم العلم النافع للأولاد والبنات وتدريسهم وتفهيمهم أمور دينهم. Kemudian demikian pula berdakwah kepada Allah Subhanahu wa taala dari amalan salih, berdakwah kepada Allah Subhanahu wa taala, mempelajari ilmu, mengajarkannya kepada anak-anak, anak perempuan, dan mengajarkan kepada mereka hal yang memperjelas agamanya. كثرة الاستغفار وأيضا كثرة الصلاة والسلام على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Demikian pula membanyak istighfar dan memperbanyak bersalawat dan bertaslim untuk Nabi kita alaihi salatu wassalam. هذه أيها الإخوة بعض من معالم التوحيد في هذه الأزمنة الفاضلة. نسأل الله جل وعلا أن يوفقنا وإياكم لتحقيق التوحيد الخالص لله رب العالمين وتحقيق الاتباع التام لنبينا محمد عليه من ربه أفضل الصلاة وأتم التسليم. Maka inilah saudara-saudara sekalian, para pendengar dan para pemirsa, beberapa panji-panji tauhid di hari-hari ini, di 10 hari pertama dari bulan Dzulhijjah dan hari-hari haji, yang di dalamnya adalah kita mewujudkan ibadah yang ikhlas hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga melaksanakannya dengan ittiba, mengikuti secara sempurna terhadap apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian semoga Allah selalu memberikan salawat dan salamnya kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. Allah yahfadkum syekhana, barakallahu fikum.